ең бірінші менден бір аздап ашу болды. Өз өзімді дәлелдегім келді. Себебі екі аяқтан айырылғанда көпшілік достарым мен бұрылып кетті. Сол қатты намысыма тиді. Қазір тек қана өз өзім дәлелдегенім емес, және де мен 12 мүшесі сау адамға да жұмыс беріп отырмын. Мүгедекке де жұмыс беріп отырмын. Осы дәрежеге жеткізген сол өзім ойлаймын, намыс пен қайраттылық деп ойлаймын. Енді осы бизнес ашам деген тіпті ойымда болған жоқ. Болашақ жоспарым сал ауруымен ауыратын балаларға вертикализатор жасадым деп. Сол бір үлесім тисе деген ойым үкіметке, бір пайдам тисе деп. Осы және де осы қазақтың балдары осы аппараттарды алып осы жүріп кетсе деген. Бізде тек қана расында ойлап қарасақ, тек қана үлкен қалаларымызда бар, үлкен реабилитационный центр. Мына кішігірім қалаларда жоқ. Сол әрбір облыста ашылса, үлкен реабилитационный центр. Сол біздің үлкен жеңісіміз болады. Сол мен қарам.